siapa, Bu? Saya Susi, umur 36 tahun, Sus. Oh iya, sama Bu ya, seperti yang ada di kelas. Baiklah Bu, pada pagi hari ini saya akan mengajarkan Ibu tentang batuk efektif yang bertujuan untuk mengurangi sesak napas pada Ibu setelah Ibu selesai operasi nanti. Apakah Ibu bersedia? Saya bersedia, Sus. Sebelum kita mulai, saya akan mempersiapkan alatnya terlebih dahulu, Bu ya. Baiklah, Sus. Selanjutnya kita ubah posisi Ibu menjadi duduk terlebih dahulu, Bu ya. Baiklah, Sus. Selanjutnya, coba Ibu letakkan satu tangan di dada dan satunya lagi di perut. Baiklah, Sus. Ibu melakukan pernapasan perut dan tahan selama 3 detik, lalu hembuskan seperti meniup balon, Bu ya. Baiklah, Sus. Hembuskan, Bu. Bu, selanjutnya silakan Ibu lakukan seperti yang saya ajarkan tadi sebanyak 2 kali dan batukkan dengan kuat 1 kali ya, Bu. Baiklah, Sus. 1, 2, 3 hembuskan. 1, 2, 3 hembuskan. Itulah teknik batuk efektif yang akan membantu Ibu mengeluarkan dahak. Jika ada dahak yang keluar, silakan Ibu letakkan di tempat yang telah disediakan, Bu ya. Baiklah, Sus. Apakah Ibu mengerti tentang apa yang saya ajarkan tadi? Saya mengerti, Sus. Baiklah, Bu. Kalau begitu, saya permisi dulu, Bu ya. Baik, Sus.